masa pangri pangdon jengtoi jengni arni non. Adam asa pangri pangdon jengtoi jengni arni non. Nanglo damji ke ante? Ne Dolamara damjipo. Pine kam ma? Mane biya. Mate biya. Rajesh biya. Rajesh pen? Arloso amen ke? Rajesh pen arloso amen. Oh, arloso amen ke Basapi Teronpi. Atum banghini pini 9 tarik hadak jutang jubat, Karbi akhei jutang la kadokave chodet pen, hadak chodet jundet pen methang arong chevang thupo, dak abangke mo Budhbar adap pensi ako an-ok chothupo. Okay. Jengtoi jengni arni non. Adam asa pangri pangdon jengtoi jengni arni non. Kardom, Karbi Anglong. Non Adam Asar hem dolo itum jo. Atumi ke arloso hem tanglo. Pini abangke dak pinsomar, pinso hem apai lo jo. Lasi la ya. Nang pilo puji ke? Than ke pu than del belo to. Than del belo. Kardom tanglo le. Than, than del. Richard da dana itum ke. Alu ne thek del to ke jo. Alu ne thek del. Alu ne thek del. Alu ne thek del. Pute pin ajo. Arle aphan pintu. Pintu. Arle lake. Ai. Aniyom le he. Pi, a-ok an tun tulo lake jo. Anpor kanpor lo cholo i. 11 baji alom. 11, 11:30. Kemen tangsi ong lo ma koson lo? Kemen tang puthom lo. Non dolang, puthom ko dolang. Bang ko-an aphansi pini kethek o da? Bang pharo pho. Bang pharo pho. Lake an tun thek dai bang lo jo. Nangli pen pilo pudun ni nang ke? Pulo jo, klem nangpo. Adu beta. Bor-i nangpo. Kecho apor than non. Kecho apor abang ke 11 baji. To. Sila kado beta. Non tun bong, non tun bong pi han lo ante? Lake miramis. Bandha kobi, motor, alu. Ok, pi pi dolo pini ke? Ok, phak-ok do, lang-ok do. Ke broiler do. To. An cholo lo jo, sir. Koson lo, an chomi, kram, kram, kram. Ok nang lang ma? An menpik. Ok nang lang ma? Item kya kya hai? Ok, cholo. खाना पीना हो गया। हो गया। क्या क्या आइटम मिला है? बहुत है। মাংস, মাছ, আৰু নিৰামিষ, सब है। ठीक है, ठीक है। Ok nang lang ma tong ke? Ok pahin plak lo jo. Ok keron lok pini deke. Botor abiya. Chodor chelo cholap lo ma? Chodor lap. Chodor lo, pahin se lo. Dungso Rongpi arong along botor. Keron. Pini ke komat abiya abang lo? Pini Rajesh Rongpi pen Basapi Teronpi abiya. Kecho jun pini koson lo? Kecho jun mesen lapen mesen ok an kadokave. Dorchit lo lapen pahin ta pahin la. Kadokave cholap lo ma non ke? Kadokave chotang lap lo non, peningve ko dolang. Cholap pen ahin ok ta dolang, an ta dolang. Lasi rusoi jang atum peningve chothu la. Kadokave ok lin ka bak dolo pini? Phak-ok balin 175. Boiler abang ke te? Boiler 80 kg. 80 kg. Koson keklem na mesen bo? Bueno, kadokave ta pulo cherap chitu pen ekdom tang pamelo. Nang pini pudun lang ma? Pudun mo avelo, muthe kadokave netum ning arong lo laso adam asar along, kechudun long, kechudun long, lapen klem apot long apot. Lasi kadokave aphan akiru pilo. Ta, ta, ta. Pini ningje lang ma lang tu? Avelo. Tanglo dei. Chalo.